nii kasvatajaklassid lahkuvad ringist ja meie sätime ringi valmis järgmise võistluse jaoks ja järgmisena tulevad teie ette tänase näitusepäeva kõige kaunimad järglaste klassid ja nende seast kõige kaunima valib välja kohtunik Rootsist. Teeme aplausi Elisabeth Spilman Ökerlund. Ja me palume ringi Sharpeid. Saksa karmikarvalised linnukoerad. Ja Iiri punased setterid. So we have three progeny groups. Ja kui nüüd kiiresti selgitada, mis vahe on kasvatajaklassil ja järglaste klassil, siis kasvatajaklassis tulevad ühe gruppina ringi 3-5 ühe kennel nimega siis kasvandiku. Järglaste klassis on nii, et 3-5 kutsikat küll, aga üks vanem peab olema nii-öelda gruppijuhiks, kas siis kutsikate ema või isa. Ja ei saa teha kumbagi võistlust, siis ühe pesakonnaga peab olema kasvatajal rohkem pesakondi või ka siis sellel emal või isal, kes oma kauneid kutsikaid järglaste klassis teile demonstreerib, peab olema vähemalt kaks pesakonda. Kõik need koerad siis võtavad osa ka näitusest, välja arvatud siis järglaste klassi puhul emal või isal võib olla ka. Võib siis tulla lihtsalt näitusele ka järglaste klassi jaoks. Kõigepealt liikusid teie ees siis Sharpeid ja nüüd on Saksa karmikarvalised linnukoerad. Ja kolmanda järglaste klassina näete liikumas Iiri punaseid settereid. Ja järglaste klasside tulemused on siis järgmised. Kolmas koht, third place, Saksa karmikarvalised linnukoerad. German wire hair pointing dogs are number three. Ja nemad on siis meile näitusele tulnud Soomest. Teine koht läheb Sharpeidele, kes samuti meie näitusele on tulnud Soomest. Ja kõige kaunimaks järglaste klassiks on Iiri punased setterid Eestist. Ja kõik tõu parimad koerad. FCI teisest rühmast teid oodatakse ringis number 6. All best of breed dogs from group number 2. Please go to the ring number 6.